Ngalibingelela sihlobo ukukhuluma uShepard ngithi lisale ngokuthola isihlobo sami. Ngithethe lesi sinqumo kuyinxa kaNabhoyi kaWinethi. So ngiyabonga. Uwinethi ngambamba lo munye umfana last maybe kune 2 weeks, mhlawumbe 2 weeks esebenza emakuleni. Ngangasasebenzi mina. Umuntu lo wafuna ekuseni ngo9 yena ngakaya emsebenzini. Okay. Ngakhulumisana ngambuza ukuthi umuntu lo ufona umbani wathi umlungu wakhe. Ngabona ama-action nako umuntu lo wafuna ukuphinda manje umuntu othi ngibona umuntu lo ebedelete ama-chat echi WhatsApp call. Okay. Lo muntu okay. Ngiyambuza ukuthi umlungu wakhe ngithatha ifoni yami nansi umfonele nge-airtime. Mayifona umuntu lo ku-answer umuntu omnyama. Ngithi unkathi uthi umlungu wakhe kanjani ngomuntu omnyama. Bayenzani abazwanani? Ngikhuluma libani? Ngibona ungifonele enambeni yami ecina ngobani ngale. Umuntu wena wangatshela umuntu iqiniso kodwa ukuthi wena umbani umuntu lo ufonele kuyiphi namba kuphela ukuthi ubalisa into eziningi. Umuntu lo ngikhulumile ke ngizwe ukuthi hayi wrong number njani abantwana. Okay, ngithatha number le ngimfonele nalo muntu. Uma ngimfonela lo muntu uthi yena umuntu lo ngitshela ukuthi yena ngishiyane layo. Ngifuna ukudubula wena. Uzabona obazi abantu futhi udubula. Indubulelano ngokukhuza ukuthi wawuthandana nomfazi wakhe. Uthi ufuna ukudubula mina so umuntu engasuye lo muntu engithandana naye. Njani. Okay. Ngamtshela yena Nabhoyi ukuthi Nabhoyi umuntu lo uthi ufuna ukudubula because ngikhuza ukuthi wayethandana lawo. Uthi ukudubulelana. Hayi ukudubule. Angithandani laye. Just nje kanjalo. Okay. Umuntu osethatha inamba zami esendela lo muntu inamba zami zonke. Umuntu lo lama picture ami konke umuntu esebona ama picture ami ama picture ami ku WhatsApp ama profile umuntu usezazithathela wonke ama picture bese umuntu osengidinga for sure ukuthi uyangazi na umuntu lo usengi WhatsApp futhi uyangi WhatsApp ebe delete ama message ngakabo. Okay, umuntu lo sengiwaza useku easy ukuthi andithole ngoba selama picture monke. Inkonti ngcono ungamtshela umuntu lo ufuna ukumbulala yena uyamsendela lo muntu amanamba ukuthi lo muntu ebengazi kahle ambulala kazi ukuze ukuthi besale bekholisa emhlabeni wabo nanku basendelana ukuthi wanika kamnandi uthi wamlala kamnandi lo muntu uthi wena uwinethi balalana kamnandi. Ngiyakukhumbula baba babizana baba bakhe. Kunzima umuntu lo yazi ngendlela owabuya ngakhona uwinethi eqala igoli la ngaba ngumuntu omubi kibo ngakumela konke lokhwana ngacoverage konke lo mama akhe ukuthi kungabi ngale ndlela oyise wayesekhuluma ngakhona. Ngaba ngumuntu omubi mina le namhlanje ekhuluma konke lokho ukuthi yena wabengazwani kahle bonangcama. Namhlanje onangcama sebetshonile abasakasazwani lami kasangithandi sokuiza ukuthi abuyele inkibo ngale. Mina sengiyinhlekisa kulomhlaba umuntu sisikhulume angazi ngimbambe kake ngimkhuza waye. Okay, kungcono phela ukuthi uzihambele. Ungcono wabe wahamba kudala singakachithi isikhathi lami ngakaspendi isikhathi kathi singizingiphilela nomsebenzi ngakayenzi lutho ezivelo kwasizivela imali sisonke ngakayenzi into ekhanya. Manje nguye ulokho eqhubekela phambili enjolela abantu embabamba engababambiye angikwazi bangaphi. So angazi mbe ngiyagula mbe right angikwazi. So ngcono ngihle ngizibulale before lo muntu engidubulele uwinethi. So ngiyabonga abazali.